Mbete Kanana, uria ni mukari muciine jwa Maua, antu ijikene ta Mbaria, uria ni mwari wa ukuru bwa gatigati nacemanitie na butonwa, na buu ni nyuma ya kwitikia mucore wawe na kumwika kwawe nyomba, na aria riitwa riawe ni Caroline Njeri, uria utikumenyekana kethira ni mwiku kana ni mutharaka nontu bwa miario yawe, natigite atema ntame nyuma ya kugwatwa ugeni kwa kagita, na aria aberetie na mwana wa Mbete, nawe mwana wa miaka 3 uria riitwa riawe ni Annie Queen Angel Wangari, untu bamucwete na atonekana, na aria thaiji aumbite kwithirwa ari na mweri na ciumia 2, na aria Mbete biakuria bitikumeruka nontu bwa mathuganio. Na mwana wiyitwe, na aiyirwe gwi tariki 30, aiyirwe gwi tariki 30, umwiyite twari awe nyumba imwe, ari mucoro okwa. Keya atuondiungira, atuondiungaira, ntuku atirimire ntiku iyo yaire, arathambia mwana, aratura we. Neetawe na kuuma au ntamwona ringi. Mwana eetawa Queen Angel Wangari, mwari niwe uretire awe, eetawa Caroline Njeri. Mwana no miaka 3, ikamwari. Ka baturire ekirite mwaka na irinda ria pink, nowe ni ekirite kaskati na katop ka cia pink, na aitura kwi baba i plotine ibamwonere, na bea bambira ni aturire awe. Kuuma au ndamwetera gwatuika ati ucoka, ni amenyeretie utura awe tu, aeta ndukene akamurira sweet bacoka, lakini ntuku iyo betire awe na atamucokia mwanka ruari turi. Ruari ena mweri na ciumia 2, na indetire na ndaripoti. Sister uyu okwa undingira thimu ntuku iu mwana etire mathaa ya thaa 3. Ndacukire ndamwira mwana ake yansie mwaru ni atwire gwita awe na akeya awe. Indi gugukinya uu thaa 4 twambiria gwita kumucua na ariti na ngietanga tweta twamwacia. Indi twarara, gwatuga twanatiia, tirio tweta, tukuthiria ntuku iria tweta twa ripoti, twerwa mathaa 24 yathire twite turipoti. Mwanka thaa ii mwaru uu atacoka, indi bararia na sister okwa, na atona na ciena uthuku mwaru, inya tutetika ciethwa neetite na mwana. Ithaa ii turetikirie. Indi tumucuite kuonthe, guti no tutimucuite. Indi babakamwona ni baripoti gituone kia akui, aumbe gucokia mwana uu sister okwa inya atirara na thiri. Madam uu natesegere mono inya kuthiurunka tauni, amucuite kuthiurunka nau tauni utuku, mwanka ruari, mwana atonekana. Ni bakuromba thirikari kuciumaniria gutigira mwana uu ina no akwonekana, kana mwari uu tawe Caroline Njeri ona nteto iji, ombe kwithirwa akicokia mwana uju kiri ng'ina, gutigira ng'ina ari na thiri. Igitumi batikumenya aria mwana uju ari kithe, ari aega, kana ni ata gukari. Twiromba ba batethanacia thirikari bombe ushughulika kenda mwana uu aomba ucoka nontu ina mwana uu natesekaa mono na ationa inya thiri, atiria inya wiritu nontu kuma mwana uu ewita, inya bangi ibaria bemucumbura plotine, bemura cia ikuinju, ikuinju, kuria stress thaa cionthe. Kwa hivyo bara baomba kwona mwana uu kana mwari uu, no batutetherie mwana uu akomba kwoneka. Mwaru uu nkumwira aria ari, ni aibirue musister okwa kiao, ni amucokerie mwonoke. Ni eya, ethirwa kana thina na mwana, ni eya akamuriungira acoka. Ni acokie mwonoke, akaibua ubua, ni arete mwana. Bwa muthia, bakiuga kiria kikurijaga kiri nguene ciaku, na kwitikia mucore waku ni umwe, neku wiiririte, bakiuria antu bonthe baimenyere acore ti antu bakwitikia. Ukaretikia mucore, ontu mucore iwe acoka autendera, ontu ntikirire mwaru uu antendera gitendero kiu, ansia ndamuyukitie uu sister okwa kabisa, guti turarianaira na tukanyunyanira, ntikirire ambetherie gitendo ontu ya kiu. Kenda kwa advice bara barianaira na acore, ibamenye acore, uti mucore o uma, inya wona muntu eguthikia tike mucore oku, no aumbe usaliti, no akubwithirie bwonthe.